Aduh, Mélem basang gedé. Ah, adi kéto gedé, Cimot. Liu muji kangin kau. Wah! Yén mano walek, balik walek, ya sing trima, itulah pangedé delem. Aduh, Mélem basang gedé. Ah! Liu muji kangin kau. Yén mano walek, balik walek, sing trima, itulah pangedé delem. Ya, kaka sindir-sindir, sindir, kaka sindir-sindir, sindir. Yep. Nyén orang sing kéto? Kaka sindir-sindir, sindir. Ngeras-ngeras, sudah. Yep. Basang gedé, bungut kebo, baong gondrong. Nyén orang sing kéto? Kaka orang sing kéto. Tolih ngut, tolih ngut, tolih ngut. Dijané cai nyak adung mejang-mejang. Sajabané cai ngempel-ngempel bagus kaka cai. Jeg joh sai. Jeg joh, jeg joh, jeg joh. Joh, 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 joh. Jeg joh. Joh, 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 jeg joh. Joh, joh. Ibarat langit jak tanah, ibarat bunga jak air. Kaka langit cai tanah, kaka bunga cai air. Kéto nyén perbandingané, Ngut. Nah, jelék-jelék kan cang, Mat. Ah, ci mula jelék, kénkén ci. Déwa Ratu. Uli goba ci basa jeg joh sai. Apa buin uli maman? Man kénkén dong. Maman kaka. Boy guling. Sate kambing. Kéné-kéné maman kaka, Ngut. Sing cara cai. Pegerang. Celengis. Ah. Nyep-nyep basang kaka. Sing cocok cai. Sing cocok. Sing cocok. Déwa. Mélem kudangkrat minum bir né, Lem. Jeg ngacuh Mélem munyi. Lem, iraga ané madan manusa nu ngelah kelebihan dan kekurangan itu, Lem. Pang da iraga ngaba bungut badan binasa. Wasita nimitanta manemu suka, wasita nimitanta manemu duka, wasita nimitanta manemu mitra, wasita juga nimitanta manemu pati. Ah, jeg mayeh, jeg sing orang kekéto. Artiné, artiné, artiné. Ulian munyi bisa timpalé demen, ulian munyi bisa timpalé sebet, ulian munyi nyama bakat, ulian munyi musuh alih, ulian munyi masih mati. Semangan mangan tiuk silet to, Lem, nu masih mangan munyiné to. Maksud ci kénkén, Ngut? Yén mangan tiuk silet nu tangan yang terluka. Yén mangan munyi to hati yang terluka. Ah, jeg keluar semua cing orang kéto. Asal ci nutur, Ngut. Nanda basang, nanda basang, Ngut. Né, Mélem sing dadi orin. Wah, pepade ci nutur, pepade ci nutur, Ngut. Luar, Ngut. Jeg ada cara puting beliung né, Ngut. Turun oleh-oleh, ci, Ngut. Wih, saja ada dalam jeg apa itu ngerana. Wih, blasang ini di jalan, jalan ini, jalan, jalan, Ngut. Wayan perang dina kunang. Aku ayu cepoi kanang las. Mapanan bakon lawané. Aku angulati kanang yaya. Mapan, mapan tunang niasa. Kéwala aku. Orang madan cai. Tujuan ci kemudian. Macam-macam ci main, macam-macam ci main. Antem kok bané. Pakulun Maharaja, ulun aliu watu kanggo, prapta mrangké tinutus sangkapi musigar kare. Lumahan sida, tumuju marikanang Ayodhyapura. Wong roh-roh yah-yah cemarti. Nanging ulun tan ulun rikeni jagat Ayodhyapura. Muang rupan sira Maruti. Dadi ana raksasa pangrebut Wahyun Majapahit. Iya tene mitania. Ulun nabi lebat. Lumahan sida maurih ngene. Inggih Ratu, titiang sampun ngojah pangandikan Sang Mraga Wenara, sugra waratu sugra. Inggih Ratu, Ratu Déwagung, tiang Watu Gangga, wénten titiang mriki kautus antuk biang titiang, Dyah Sidatara. Mangkana titiang ka jagat Yodyapura ngrereh Ida Sang Anoman aja titiang. Sangkaning paling nénten uning ring dija kadén jagat Yodyapura. Muah rupan Sang Anoman titiang ten uning. Tot manah titiang mataken, dados wénten raksasa ané ngrebut titiang, nika mawinan titiang mela urip titiang, Ratu. Ore wawa, panama tendina titiang mayang. Wantian metu ikanang ayu payani. Manaya. Waduh, Kanggo. Ampura bapa kalawan Maruti mitrané genah. Nanging payu, payu nanané menakan Maruti. Ora Déwa ané ngidang. Caya Hyang Yodyapura sangkaning Maruti. Nanging, ayo, nanané menakan. Ayo, ya. Adi. Dadi tusing kena ban bapa ngingetin cening. Sawiréh ajin cening sareng bapa anak kula, Mas Wendra Madwa. Luwih cara anak wénten. Kéwala di sumané Wirama dadi raja, dadi raja. Wirama nyedang ajin cening. Kéto pikasih Rama cening. Kéto pikasih Rama cening. Harta kama. Nanging panjahin ragané. Apang saking ya, ya mari pejah. Ha, yén saja mula cening bakti tekén ajin cening. Ngoyong, ngoyong, ngoyong yén malu dini cening. Ané dadi patih mimpin raksasa. Apa ané dutang cening? Pipis, ajeng-ajengan, ané jaan, luh-luh, makejang suba ada. Tinggal nagih dogén. Kéwala matiang ya irama. Apang mulian ya, ajin cening saja. Ada, ada, ada. Ore wawa, karena dening watu. Kalau dia. Pasang tabrak. Yan jati samangkana kaya pangan. Ulun niniring Maharaja. Ulun majangan Rama Déwa. Muang wateking wanara prasama wadé. Inggih Ratu, yén jati asapunika, titiang sanggup ngiring pasuécan Ratu, banggiang-banggiang titiang sané nyedang Sang Rama, durin panjang benara sami ya Ratu. Ah, ya kéto ja mara cocok. Inggih, raris mamargi Ratu. Jeg tok markotok. Wah, yan mangkana enak-enak ban. Yan mangkana melios. Ngut. Ngut. Woi, Ngut. Bangun di manci, Ngut. Bangun di manci, Ngut. Daya ci ditu kelak-kelik ci ditu, Ngut. Ah, engkén busana. Ah, punyak pas akting kaka, Ngut. Punyak luung akting kaka, Ngut. Ah, engkén kaka busana, Ngut. Ah, ada kaka pelih ngomong, Ngut. Ada kaka pelih ngomong, Ngut. Ah, pelih kaka ngomong busana. Ah, apa, ne corek-corek, ne pelih-pelih, Ngut. Ne bener-bener ini, Ngut. Ne bener-bener ini, Ngut. Ah, bener kaka ngomong busana. Bener kaka ngomong busana. Bener kaka ngomong busana. Bener. Ah, mamolos bener, cai, Ngut. Bener, orang melem to. Kalau liu no main bas itu. Ah! Maksud iki, Ken? Aduh, Déwa Ratu melem. Cek lega sajan kena melem bok-bokin anak. Dijejeh cangel bengkeng. Ditawang lantas Watu Gangga, uluk-uluk tekel kudiang iba lem. Operasi gondong lem to lem. Ah, jejeh cikut, jejeh cikut. Nah, cangurin melem. Tujuh sikut laga kenangone lem. Tujuh luung laga kenangone lem. Tatwamasi. Aku adalah kamu, kamu adalah aku. Yén iraga sing nemen dipermainkan orang lain, maka jangan iraga mempermainkan orang lain. Yén iraga sing nemen disakiti orang lain, maka jangan iraga menyakiti. Kéto anak ngorahang itu lho. Pang da bungut kén ngaosang tatwamasi, trikaya parisuda, perbuatan, perkataan, pang da bungut kén ngaosang itu. Laksana ané penting, munyi dadi gaé laksana ané utama nika lho, laksana ané anggén bukti. Aduh, masih cara janiné lho. Né ané madan tes evaluasi UKK. Terus kéngkén, Cut? Jeg ling 2 bulan, cang nakenang, Lem. Apa nakenang ci, Cut? Jeg paling cang ngalih tongos UKK, Lem. Bén oka di sekolah, bén oka di banjar anyar-anyar, di banjar cang, Lem. Men kéngkén jani, Cut? Jeg ketaplak ketemu cang ajak Gung Aji, jero bendésa Désa Adat Pohgading, Lem. Bah, aget ci, Cut, aget ci, Cut, aget ci, Cut. Yé, dalang jegég nyak, ya sing nyak to, Lem. Ah, mun to wibawa jero bendésa to, Cut. Maénang Désa Adat Pohgading né maju luar biasa to. Wih, Déwa Ratu, Lem. Saja né to, Lem. Hah? Ya mula cocok masaé ajak kaka. Mula cocok bersanding ajak kaka. Ya kelas atas, kelas VIP. Ah. Sing cara cai, cara kakul, dengkal-dengkul, cara cicing ketekel. Ah. Déwa Ratu Melem. Mula ja Melem sing dadi kalah to. Lem, iraga to harus bersyukur apa yang diberikan oleh Tuhan itu, Lem. Ah! Yén jani, Ngut, yén pongah payu ngamah, déwa ba ngléwa, Widi ba ngedi, amah ngedi, wayah! Déwa Ratu. Saja to mula Melem to. Sing dadi orén mula to. Jeg héran ati jak Melem to. Jeg menghalalkan segala cara ya to, Déwa Ratu. Nah, nah, pang jeg kéngkén to, to, to. To Déwa Ratu lo, mantos-antos cang lo. Duh, truna Laksmana. Lumihat pada ataki-taki nglaraken suéca karya. Singgih kaka, mabener anekang pawecana. Nanging lumihat kapinera Raja Sugriwa, atangkila inganika kaka. Yan mangkana lumaris. Kosong tabut wah. Manawi anekang pawecana, laénang pajari lawaning ulun. Uduh, kapinera Raja Sugriwa. Enak pada yatna-yatna angamong ikang jiwa prana. Apaning ulun nanggun yatna. Manawi satru praptan Wahyu Angarukana samangkana. Wah, yayan samangkana kasida dening ulun. Nanging ngalungguh Maharaja, marikanang raja. Yan mangkana ciragawa. Wih, Déwa Ratu. suécan Ida kapining panjak to nah. Ngaénang jagat Kerta Raharja, béh saja né to nah. Naréndra napariksa nikrena tumeh palanira matelar mangitana. Yén Sang Prabu yén kirang tureksa, jang nyakitin terus i panjak. Mawinan wadon makawon maningalin. Ring suba dadi pamimpin pangidang tising i panjak. Cara punyan kayu ané gedé to nah. Ditu i panjak ngidang ngetis, ngidang ngrasayang dayuh, ngidang ngrasayang karahayuan to nah. Pang sing sakadianganing kidang ada ring sor, ada ring turu akesan. Pang sing cara i kidang ngetis di punyan kayu ané gedé, ané layu to nah. Dija ya kal ngrasayang tis, sajabaning ia kal ngrasayang panes. Wih, beneh saja né to nah, orang lanang to nah. Nah, nah. Né jani né to nah, mai-mai sangra para luh-luh lakar nangun yadnya né. Wih, saja nah, mai jalan. Jalan-jalan ané merja. Dong Déwa Ratu, nah, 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 dabdabin, dabdabin i panjak lo. Nah, jani raga maan mayadnya ditu di Ayodya Pura. Nah, apang kéto suba tekekang jani senteng nyai lo. Wih, Déwa Ratu nah. Kénkén cai to nah. Jeg sepet atin waké nah. Moné kanti sasur kanti umur waké nah. Sing nang waké ngelah tunang besik nah. Jelék saja nang muan wakéné nah. Sing jelék muan cai nah. Ulian pergaulan cai nak tua. Apa anggo mayasin muan waké nah, banyak bagus bedikné nah. Kéné nah. Bagus to sing ja ulian mayas. Bagus to harus masih bagus luar dan dalam. Maksud nanang to kénkén? Bagus muan cai, kalau bikas nu berek sing masih ada nak luh nyak kén cai. Sangkala nanang orin cai, jelék muan cai payasken budi pekerti, ngelah skill, polos raga, sopan santun. Ada buin besikné to dah. Apa buin besikné to dah? Depan dompét. Oh, joko taplaknya, konyang luh-luh to dah. Wéh, ngantré, ngantré, ngantré sing kéto konyang luh-luh dah. Wéh, prajani sing orang ngantré to dah. Nah, mula saja orang nanang to. Yén jani tiapin liu ngelah pipis, kala rasa sing ada sing masih ngidang to nah. Maksud ci kéngkén to nah. Liu ngelah pis, ngidang beli kéné, ngidang beli kéto, jeg prajani ngidang beli. Kala yén rasa nyaman sing ada jeg pocol masih nah. Sangkala liu anak orang cinta to buta. Diapina jelék, diapina sing ngelah apa. Kéwala ya ngelah rasa kasih sayang, ngelah rasa nyaman to ané ngranang nak luh to terpikat né to nah. Baik. Ya bisa kéto cai dah. Né jani ngelah rasa sayang, ngelah rasa nyaman, kala akhirné ci kalin to ngudiang ibawa. Wah! Jeg saja ya to masih nang. Sakit atin mangké nang. Kéné jegég talangan nu masih kalin to nang. Ah! Jeg sing ada kéto to nah. Né busana. Tepuk nanang to. Para luh-luh lakar nangun yadnya to nah. Mun to liu luh-luh abesik sing ada bakat ci. Ulian liu luh-luh to ané ngranang waké bingung milih nah. Né bocah. Bas liunan memilih, to ané ngranang ci sing ngelah tunang kejani to nah. Oké to nah. Saya né to nah. Wéh, saya ya to masih nah. Ada orang denger to. Cang mengejar, mengejar gue né nah. Mémé saja né to nah, apa to ngranang? Wéh, mai, mai, mangkep, mangkep jani nah. Mai, mangkep, mangkep nah. Mangkep nah. Papupuhan putiah Trijata putih gading. Ditu cening ka neraka, malaksana sing mandi, tan prasida mica kaman cening. Tulung lantas di tengah pasih, ada bé gedé ané madan Diah Singgakara. Ditu lantas Diah Singgakara mabat mica putran cening, Arya Watu Gangga. Watu Gangga masih kéto? Apa jorangé jeg gugu kéné? Sangkala tletekang malu, keneh apa sing? Da jeg kulah gugu kéné. Nah, amun to gén malu cening. Bapa lakar manguin. Wéh. Wah, nanak, waduh, ampura, ampura, Bapa. Kadiang apa kita wani kelawan sira ragawa muang majahaken boya. Pasang tapuk yayah margi. Apanana lén di Mariamu? Yayah kapinjah tengkap Rama Déwa. Yata nimitania arep wani kelawan sira ragawa. Wah, yan mangkana Rama mapangarika. Banget. Wah, salah sangolan tawalen. Yén suba dadi pianak, suba sapantesnyané nyalanin préntah anak tua di gedé. Napi sané kandikain sareng ngajin ratuné wau? Majakan Mariam. Yén suba réning matiang Mariam, tumudiang ratu nu dini kijap-kijap. Né orang ratuné bakti kén Rama. Pateh kakuangan pipis, ajeng-ajengan ané jaan, luh-luh, cekaing suba goyah. Sangkala Ratu tan uning merta lawan masia nika nak pateh. Kéwala lén rasané, tumudiang ngamatiang nak pateh. Wah, ampura, ampura, tawalé. Ah, titiang mangampura tuangé titiang. Nah, deposito masih sing adi. Cutetné tu, Ratu sebagai generasi penerus harus ngajegin jagat niki tu. Ampunang aluh kenéné asutan nika tu. Inggih, yén asapunika durus-durus Ratu mamarga. Yan mangkana, mangut Arya Watu. Inggih, durus-durus Ratu. Mangkat. Wah, Déwa Ratu Nana. Dapet tetejek putrané Ida Sang Anoman Arya Watu Gangga né tuna. Wah, saja né tuna. Né jani kemu lantas ka jagat Karang Siluman. Kal ngamatiang Mariama tu kené. Wih, saja né tuna. Kita nyén tuna. Toliané né tiang Mariama nguluk-nguluk i Watu Gangga. Sangkala iraga harus masih berhati-hati jani, nah. Apa buin jaman jani, jaman teknologi canggih. Anak cenik, bajang, tua, kenyang nganggo HP jani, nah. Omen kéngkén terus, nah. Sing dadi raga ngawak menerima informasi ané ondén pasti. Oh, kéto pih saja né to, nah. Nah, Né jani pang sing liu nanang kelawan cai tur ini lah. Né jani kangguang amoné malu kakad. Wih, saja deh, Nang. Mantap, coba ke pang maan nilai gedé deh, Nang. Oh, pang maan terbaik. Terbaik apa tuh? Terbaik di hati penonton itu dah. Wah, tuh kan suba cukup itu, Nang, saja itu. Nah, nah, jani kangguang amoné malu, Nang. Cukup kangkung masambal serep, kirang langkung titiang nunas gung rena pangampura. Sing kapantuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.